Moisés avanzaba por el desierto, cada paso pesado, pero decidido. El sol caía como fuego sobre las arenas doradas, mientras el viento ondeaba su túnica desgastada. Su bastón marcaba el ritmo de una travesía que no era solo física, sino espiritual. Guiado por la voz de Dios, su corazón latía con fe ardiente. Detrás, miles le seguían. Delante, lo imposible, el mar. Pero Moisés sabía que aquel día, lo eterno tocaría la tierra. Una multitud avanzaba detrás de Moisés, hombres, mujeres, niños y ancianos, todos con rostros marcados por el exilio y la esperanza. El polvo del desierto se alzaba a su paso, como humo sagrado envolviendo sus cuerpos. No tenían armas, solo fe. No tenían ruta, solo una promesa. Cada paso era un acto de obediencia. El clamor del pueblo era silencioso, pero estremecía el cielo. Algo inmenso estaba por suceder. Lejos, el rugido de los carros del faraón cortaba el viento. Soldados con lanzas, ojos fríos y corazones endurecidos cabalgaban hacia el pueblo hebreo. No sabían de promesas, solo de dominio. El polvo que levantaban era como una sombra de muerte. El pasado venía por ellos, implacable, pero el cielo tenía otros planes, y la historia estaba a punto de romperse en dos, como las aguas que pronto se abrirían. Moisés se detuvo en lo alto de una duna. Frente a él, el mar Rojo se extendía como un muro imposible. Las olas golpeaban la orilla con furia. El viento silbaba antiguos secretos y las nubes se arremolinaban sobre su cabeza. Levantó su mirada al cielo, buscando respuestas. El pueblo llegaba a su espalda, el mar al frente, el ejército detrás. Era la hora. El milagro debía nacer del abismo. La luz cambiaba. Un resplandor extraño comenzó a emerger sobre las aguas. El mar rugía, como si supiera lo que iba a ocurrir. Cada hebreo que llegaba miraba al horizonte y callaba. Nadie entendía, pero todos sentían que algo divino se estaba manifestando. Era el borde entre el mundo humano y el poder de Dios. Un susurro ancestral recorría las olas. No temáis, estad firmes. Hoy veréis la salvación. Moisés alzó su bastón. Sus ojos no dudaban. Había fuego en su fe, fuerza en su cansancio. El viento se arremolinó en torno a él como si obedeciera. Atrás, el pueblo temblaba. Delante, el mar esperaba. Ypsilon en Eshilu, el Creador observaba a Moisés. No gritó, solo levantó su vara hacia las aguas. El gesto era simple, pero el universo entero se inclinó para escuchar. Las aguas comenzaron a temblar. Un estruendo rompió el aire. El mar, como obedeciendo una orden secreta, se alzó en dos enormes muros. La tierra seca apareció entre ellos. Rayos surcaron el cielo, iluminando los rostros asombrados. El silencio se volvió reverencia. No era magia, era Dios, actuando con poder innegable. El camino al otro lado había sido abierto. Los primeros pasos fueron lentos, como si pisaran un sueño. Padres cargaban a sus hijos, ancianos miraban asombrados, jóvenes lloraban. Las paredes de agua vibraban con vida, azules y eternas. Era como caminar dentro del corazón de Dios. No había miedo, solo una profunda reverencia. Cada paso era un acto de fe. Cada mirada hacia arriba, un canto silencioso. Desde
Luautu. El mar parecía una herida de luz en la oscuridad. Miles caminaban entre muros líquidos, guiados por una luz que no venía del sol. Era como si el cielo mismo se hubiese partido con ellos. Cada alma que cruzaba era testigo de lo imposible. No había regreso, solo avance. Era el momento en que la esclavitud quedaba atrás y la libertad tomaba forma bajo los pies. El ejército del faraón llegó al borde del milagro. Sus ojos no podían creer lo que veían. El mar partido a un camino abierto. Era una trampa, un engaño. El orgullo venció a la duda y las órdenes se dieron con gritos. Los caballos relinchaban, sintiendo lo que los hombres no querían aceptar. Estaban entrando en el terreno de Dios, y Él no había terminado aún. Los carros del faraón entraron al mar abierto. El estruendo de cascos y gritos de guerra retumbaba entre las paredes de agua. No era valor, era terquedad. No era fe, era furia. Las olas temblaban como conteniendo un poder aún no desatado. Los egipcios avanzaban sin saber que no estaban en un campo de batalla, sino en el escenario de un juicio divino. Y el juez ya había hablado. Moisés miraba hacia el otro lado, mientras el último del pueblo cruzaba. Su figura era un pilar inmóvil entre el viento y el agua. Sus ojos no parpadeaban, su alma permanecía firme. No temía al ejército, temía fallar a Dios. Detrás, el rugido de carros. Delante, libertad. Era el guardián del milagro, el pastor de un pueblo que caminaba hacia su destino eterno. Algunos volteaban mientras corrían, veían el terror avanzar por el mismo sendero milagroso. Pero también veían a Moisés quieto como una montaña. La duda luchaba con la esperanza en sus corazones. ¿Sería posible escapar del pasado? ¿O el mar se cerraría sobre todos? Las lágrimas mezcladas con el sudor eran más que emoción. Eran una oración viva en movimiento. Los niños miraban hacia arriba, donde peces nadaban tras muros líquidos que parecían de cristal. Algunos estiraban sus manos, tocando el milagro con inocencia. Ellos no veían peligro, veían asombro. El mar, que por siglos fue símbolo de muerte y temor, ahora era un pasillo de vida, y en sus pasos pequeños el futuro caminaba con fe pura. Desde el cielo, la escena era un poema visual. A un lado, el pueblo caminando hacia la promesa. Al otro, un ejército atrapado por su ambición. En medio, el poder de Dios sosteniendo las aguas. Era el clímax de la historia. Libertad enfrentando opresión, fe enfrentando acero, obediencia enfrentando soberbia, y el juicio no tardaría en caer como lluvia torrencial. Moisés bajó su vara. El cielo respondió con un relámpago que iluminó su silueta como si fuese un ángel de juicio. Las aguas comenzaron a vibrar nuevamente,
No hubo palabras, no hubo advertencia, tan solo obediencia. El acto era simple, pero cargado de eternidad. Era el cierre del milagro en el fin del permiso. Las aguas, como leones liberados, estaban por devorar lo que nunca debió entrar. Las paredes colapsaron como gigantes furiosos. El rugido del agua fue más fuerte que 1000 truenos. Caballos, cagus, soldados. Todo fue tragado sin misericordia. El mar cerró sus labios sobre la soberbia del imperio más poderoso. No quedó grito, no quedó rastro. Solo olas, solo espuma, solo silencio. Era la justicia divina escrita en las aguas del juicio eterno. Al otro lado, el pueblo miraba el mar cerrarse. No gritaron de alegría, lloraron en silencio. Era alivio, sí, pero también respeto por lo que habían presenciado. Dios no solo los había salvado, había peleado por ellos. El sol emergía tímidamente entre nubes, bañando sus rostros con luz dorada. Era un nuevo día, y con él una nueva identidad. Ya no eran esclavos, eran libres. Moisés alzó los brazos, no en victoria, sino en adoración, frente al mar que ahora parecía tranquilo. Él entendía que no era el protagonista, sino el instrumento. Su figura se recortaba contra el amanecer, como un puente entre el cielo y el pueblo. El aire estaba cargado de gloria, y en ese instante el nombre de Dios resonaba en cada corazón como un eco eterno. Pueblo cayó de rodillas, no por miedo, sino por reverencia. Manos se unieron en oración, lágrimas rodaban sobre rostros polvorientos. Niños abrazaban a sus padres. Moisés los observaba, silencioso. Una luz descendía desde el cielo como caricia divina. Habían cruzado el mar, pero lo más grande era lo que llevaban ahora en el alma: la certeza de que Dios estaba con ellos. El desierto se extendía sin fin. Cientos de figuras avanzaban entre la neblina del calor. El milagro había pasado, pero ahora comenzaba la prueba. No había caminos, solo fe. Cada paso era una decisión, cada sombra una duda. La libertad no era destino, era proceso. El polvo se alzaba como incienso ante Dios, y en medio del silencio, la esperanza caminaba sobre la arena. Moisés ascendía en soledad. El amanecer pintaba su figura con luz de fuego. Detrás, el pueblo delante. La inmensidad no buscaba altura, buscaba dirección. Allí, entre rocas y viento, hablaba con el invisible. Cada paso era una oración silenciosa. No era un líder buscando poder, era un ciervo buscando instrucciones. En la cumbre no había trono, había presencia. La noche caía como un manto de paz. El campamento dormía bajo un cielo sembrado de estrellas. Los fuegos ardían suavemente. Los niños soñaban sin cadena. Por primera vez en generaciones, el pueblo dormía sin látigos ni órdenes. El silencio no era vacío, era promesa. Cada alma descansaba no solo del cuerpo, sino del alma oprimida. La libertad comenzaba con descanso. Moisés hablaba desde la roca como un eco del cielo. No usaba gritos, usaba verdad. El pueblo escuchaba como quien bebe agua en el desierto. Sus palabras no eran suyas, eran dictadas desde lo alto. Cada frase era semilla, cada ley, protección. Era más que guía,
Era pacto. Y mientras el sol trazaba sombras largas, los corazones comenzaban a aprender obediencia. El cielo se abrió con pan. No hubo trueno ni relámpago, solo sustento suave como escarcha. El maná descendía como lluvia de bondad. Los brazos se alzaban no por codicia, sino por gratitud. Dios no solo los guiaba, los alimentaba. Los niños reían, los ancianos lloraban. No era trigo ni carne, era provisión divina. En el desierto caía el pan de la fidelidad. Moisés observaba el maná en su palma. No era solo alimento, era prueba, era cuidado, era respuesta. Cada partícula brillaba como un susurro de Dios. Él entendía que no bastaba liderar, debía confiar también. El sustento no venía de Egipto, venía del cielo. Y en ese gesto pequeño de abrir la mano, Moisés recordaba que quien da el camino, también da el pan.